DJM TV. My people, una good evening o. Una well done to our show. This our correct correct channel wey we take dey update una with the latest wey dey happen for Naija and the whole world. For this one wey we wan talk so, na about our big superstar, our Nigeria celebrity. DJM TV. To become 10th baby mama, in as much as say they carry a pikin, na we wan talk about so. If you know the celebrity well well, you know say e dey plan to marry e baby mama wey just born the only son, the supposedly only son wey e get for am. But as the tori come reach us recently, another baby mama don come out by the name of Larissa Lorenko, one UK-based makeup artist. This girl so, e no just born o, no come be fourth baby mama, na boy she come still born. So if we come dey count people wey don born for Davido, na four, two girls, two boys. But our brother dey deny this allegation. For his statement for Instagram, he say, "Chioma is my last bus stop." He say all those people wey dey carry rumor say make dem carry their mouth go, say dem just dey talk wetin dem wan talk because dem dey against im marriage to the our chef, Chef Chioma. Popular Instagram news carrier, Madam Kemi Ololode, say Chioma, according to her, Chioma has packed, moved out of Davido's house and is on her way to her village. She's at the bus stop. Now, all those people make Davido say they dey carry rumor. Update on the information wey e give, na this guy for Instagram, Uche Maduagu, na carry the update say Davido tell am for phone conversation say people for the music industry, they no like the relationship wey e get with Chioma, say e wan marry Igbo woman. I say, my people, is it a crime for a Yoruba man to fall in love with an Igbo lady? Na wow, no be crime, na love na, abi? Make una comment o, make una drop una own comment how una see the matter. The phone conversation wey Uche get with Davido, e say Davido talk say people no happy with the relationship wey e get with Chioma based on say na Igbo girl. Na say in as much as e papa and the entire family accept Chioma, wetin come concern Agbero with overload? Abi o, make una tell me wetin concern Agbero. Who like make e use e head eat wall? Who like make e carry am? Chioma na Davido number one, and na so she go stay, according to wetin the celebrity talk. E come still use style tell us one small small story say soon e fourth baby mama, meaning say the story wey dem dey carry so say no be true, but we no know. According to Kemi, this Larissa of a girl don dey with Davido for since 2017, but dem don already talk say na fake news the woman dey carry. So according to Davido, e say Chioma in a few months time go give am e fourth baby, which is to say, sister don chop belle full. Make we dey look o, because I wan still carry the news come give una for here. Una know say I like tori well well. Ah, who dey slap me? Abeg, una no mind them. Make we talk wetin we dey talk. So as the matter dey ground, Davido don come. Even the news wey come say Chioma push Davido, na im make Davido dey use crutches. Na lie. Davido say na minor accident e get. So e say make people wey wan see e relationship fail, say make dem look well well, say because dem go soon get IV to come in marriage, make dem come chop correct correct ewedu and amala with all the plenty plenty orishirishi wey dem go serve that day. Me, na two gele na I go tie, but me, I sit down here dey look, ma see how this saga wan take play out in the end, whether the Larissa of a girl go come. But before una go forget, another girl don first talk say Davido, im get pikin for Davido, which if we say make we add all of them up, go be five baby mama. But DNA test wey dem carry say the pikin no be Davido pikin. But the lady still dey carry dey go say make Davido come again, come do another test. So if this one wan still follow that one leg, we never know. But until DNA result come out, we go sit down dey look. So people wey no know their story, dem don dey, e don tey, e don tey wey these two dey. Una remember that time dem dey do 10-year picture challenge? Chioma post one picture of herself and Davido. Make you take know say e don tey wey these two don dey together. Even her family dey aware. E family too, dem dey aware. So people wey dey carry the matter for their head, make una leave these two couple, cause na dem be our own Nigeria Romeo and Juliet. Make una leave Baba Ifeanyi and Mama Ifeanyi to do their lovey lovey. Make dem dey slay for us every time. Make we dey enjoy the picture wey we dey look, since we no go fit dey where dem dey. But until that time, make una still continue to dey follow us, dey like our post, and make una dey drop una correct correct comment, because na because of una na we dey business. Also, make una no forget to share this video to una friend, make dem join una enjoy wetin una too sef dey enjoy. Make I read some of our comments for una wey our followers drop for some of our social media handles. One say, "I'm not surprised. I wish this day would come. Life can be so unfair sometimes. It gives you everything you can ever imagine and steal everything you had in a blink of an eye." Wow. So another one talk say couples fight, but I'm sure they will come back because this will be the joy of haters. It's just a trying time. That one say someone should tell some Chioma assurance don turn to endurance. That is the end. My people, we see next time. Until then, like, subscribe, and comment. Thank you. DJM TV.